Oke, pertama kita tengok berapa law ataupun kalau kita mau manipulate. Yang pertama, sigma K daripada A sama dengan 1 sama dengan sampai N, di mana K yang satu pemalar. Rasanya dia akan jadi apa? K saja. KN. Real number. Real number. Apakah maksudnya ini sebenarnya? K K plus K plus K ditambah sebanyak sampai N kali N. So dia N K K. ataupun KN. Dan kalau kamu faham dia punya maksud, lupa dia punya formula pun boleh on the spot saja lah. Kalau kita darab setiap sebutan dengan K, baru kita tambah. Boleh. Bolehkah kita juga darab tambah semua dulu, baru kamu darab? Boleh? Itulah sebenarnya maksudnya kan? Ya. K itu di dalam, setiap sebutan didarab dengan K, ditambah ataupun kita tambah semua baru kita darab dengan K. Okay. Ya, so lebih kurang itu keluarkan K lah. Kalau ada dua sebutan ditambah, Bisa. bolehkah kita tambah? Bisa tambah dan Boleh. tambahkan dulu baru kita tambahkan di punya sum. Tambahkan dulu baru tambahkan. Tambahkan Tambah satu, setiap tambah. satu, tambahkan hasil tambah setiap satu baru kita samakan. Sama lah kan? Okay, I think the proof don't need lah. Hanya terus pada contohnya. Ini masih dibagi ke? Tengok yang pas ya tadi. Oh, buku pas. Kukunya masih ada. Cik, anda ke ini sebenarnya masih dalam syllabus. Tengok buku. Yes. Yang mana? Iya. Convert conversion. Oke, so yang pertama sigma 4 A sama 1 kepada N. N 4N. Ya, sebagai 4 tambah 4 tambah 4. 4 kali. Sigma 1 N mana? N lah. Oke. Satu N. Oke, kalau yang begini kita pisahkan. Pasal baru tolak. Juga 3 itu boleh letak di luar. Oh ya. Nah, begini. Iya benar. Kan? Sebab dia linear bahasanya. Sama 1 A sama 1 NN. Nah, hanya sigma A dengan sigma A square. Yang akan berubah. Sekarang saya tak pasti sudah ada formula buku tidak lah. Tapi yang ini tak familiar gak ini? Ini Ini sebenarnya apa? SN. Formula SN dengan E sama dengan 1 dan D sama- sebutan tak akhirnya N. Oh. Kan? So dia sebenarnya sebutan pertama tambah sebutan terakhir darab dengan N 2. In fact kalau kamu mau proofnya sebenarnya dia senang kan, 1 tambah 2 tambah 3 tambah sampai N. Lepas itu kamu terbalikkan, N. itulah dia N tambah 1. Tapi dia nanti darab N ke N2. Okay. Yang A square dan juga A cube. A cube dia adalah kebetulan dia adalah yang ini square lah. So senang sikit lah. Oh, iya. Nah, kalau kita mau semak, kita kena faham sebenarnya ini maksudnya apa. Okay, so contohnya sekejap dah square kena ingat 6, kena ingat 2N. Tapi okay, contohnya kita mau semak. Sebenarnya formula ini menunjukkan apa? Jumlah okay, N. N. So katakan N sama 1, kita tengok dulu apa left hand side maksudnya apa? Sigma A equals to 1 of A. Okay, sigma of A equals to 1 to 1. 1 lah kan. Maksudnya ini adalah 1.
Kan? Right hand side 1/2 1 tambah 1 sama Satu dengan juga. 1. Oh. Oke. So kalau 2 ini boleh gantilah kan? Ini ganti 1/2 2 tambah 1. So sama dengan 3. Tapi sebenarnya 3 ini maksudnya apa? Sigma A equals to 1 of R. Sigma A of R equals to 1 to 2. So sebenarnya dia ialah 1 tambah 2. A kan? A kan? A equals to 1. Oke. Maksudnya formula yang sebelah kanan ini dia menunjukkan hasil tambah tanpa perlu kita tambah satu persatu lah. Of course kalau kamu kata 1, 2 terus kita tambah. Tapi kalau 100, 1000 kamu faham lah yang kanan itu adalah formula ringkas. Ingatkan notationnya. Oh. Tapi sebenarnya bukan semua benda boleh kita cari formula begini. Maksudnya satu tuh berapa kali? Satu. Yang mana? Yang first to n sama dengan 1 kan? Yang sama 1 maksudnya kamu ganti yang ini adalah 1, ini adalah 1, ini 1. Iya. Kan kita mau tahu apakah maksud formulanya lah. Yang left hand side tuh. Left hand side bila dia 1 kita akan baca, kita akan samkan semua A daripada A sama dengan 1 sehingga A sama dengan 1. Tulis 1. Nah, ini A sama 1 sehingga A sama dengan 2. So dia 1 tambah 2 sebab formulanya A saja. Kan? So 1 tambah 2 which is 3. Okay, tapi kita mau satu formula yang boleh kira sumnya untuk apa-apa A, apa-apa A, N, sorry, secara terus. Okay. Apa saya mau tulis di sini? Sigma A of 1 to 10. Oh, oke. Okay. Maksudnya ini kalau kita mau 1 tambah sampai 10, kalau kita guna formula yang senang lah, 1/2 10 10 tambah 1. Betul kah? Besar juga. 55. Oh ya, saya lupa bagi 2. 55 yang ini. 6 kan? Ya. Ya lah, so kalau kita mau sampai 500 1 lah. Oke, itulah kegunaan formula nih. Kita boleh terus cari sumnya. Oke, try this 2 example. So sigma 2A plus 3. So kita ringkaskan dulu. Kita tahu kita boleh pisahkan tambah 3 itu, dan juga 2 itu boleh letak di depan. So 2 sigma A sama 1 N A tambah 3. Oke, sigma juga 3 A sama 1 sama N. So 2 1/2 N plus 1 tambah 3N. 3N. Potong-potong. N tambah 1 tambah 2N N tambah 4. Bukan. N tambah 4. Hah? Tambah 1 tambah 3. Baik. Mati guys. Lu 3N faktor kan? Boleh kamu kembang juga. Tapi macam lagi senang N tambah 4. Betul ke? Kenapa termasuk sedalam kurungan? Sekali. 3N kan? Oh ya, dikeluarkan. Kalau kamu kembang di N squared plus N plus 3N, sama juga N squared plus 4N, faktor balik N plus 4. Betul ke? Kita semak, kalau kita semak, kalau boleh janganlah sebutan pertama saja, mungkin 3 sebutan lah. Sekejap saja kan. Sebutan pertama
5 Kedua. 5 13. 7 lima. Tujuh kan? 7 kan? Kalau sebutan kedua, 7 kan? A sama dengan 2, 2 darab 2 tambah 3. Iya. 2 darab 2 tambah 3. 2 darab 6, 9. 9. Which is Bukan 2. 21 ah. 2 tak darab 2 sampai 4 tambah 3. Banding dengan Terus guna formula kita. Which is 3 3 kan? 3 oh 21 juga. Oke. Ya, 3 plus 1. Kan 12 kan. Sebab N kami 3 kan? Formula kami N tambah 3 bukan N. Mana 12? NN tambah 4. Iya, N tambah 4, 3 tambah 4. 3 darab 7. 2 sebutan kedua. Kamu guna 2 kan? Iya. Kalau 2, 5 tambah 7 which is 12. Betul lah. Ah. Nah, betul kan? Saya kata lebih bagus kalau 3 lah, tapi 2 pun 2 pun saya rasa mungkin okey. Oh, yang ini bolehkah kita buat sigma, contohnya sigma A tambah sigma A plus darab, bolehkah? Tak boleh kan? Pakai nusa formula. Fikirlah, kamu darab baru kamu tambah, dengan kamu tambah baru kamu darab. Sama ke tidak? Sama. Okey. itulah kurungan kena tambah dulu. So terpaksa lah. In fact, in this way there's no way you can tak boleh break. You have to tukar bentuknya. Tapi panjang lah dia punya apa? Algebra ni. Siapa mau buat algebra ni? Jangan kembang ah. Faktor dulu yang mana yang boleh. Jawapan. So yang ini kalau kita tiba-tiba dalam data yang cakap dari mana sih? Ya ini tak apa, memang kamu tak ada masa untuk proof. Apa kita mau faktor keluar? Pecahan 1/2. 1/2 1/6 yang bagus. Jadi 1/2 teman. 1/2 jadi 3. 1/6 Ya. N plus 1. Atau mau fikirlah, kadang-kadang mau coba dulu. Tu N plus 1 1/2 1/6 darab apa jadi 1/2? 3. Tu je. Oh, okey lah. Terlalu susah. Kalau kamu faktor lah. 2n plus 4 2n plus 4 2n plus 4 n plus 2 lah. Faktor lagi 2, so the n plus 1 n plus 2 sampai pula 1/3. Faktorkan 2 kan, keluar kan? Anda dah tahu 2 ke tidak? Faktor baru kembang balik. Oh, enggak. Ada, yang 2 tu saya letak depan. Cek lah. Coba kamu semak. Something So, so. bukan 3N kah? Mana? Yang oh ya, 3 tu. 3 Sebab 1/2N kan? Iya kan? N sudah keluar kan? Duh. Jadi 4 sudah kan tuh sama. N sudah keluar, N sampai sudah N. keluar. Jadi 4. N dengan N tambah 1 sudah Oh, keluar. Sudah. Not something so complicated. Ini tak biasa kalau soalan begini sebab terlalu banyak ujian. Ya mah, we just check. So sebutan pertama ialah 1 darab 2. Right? Sebutan kedua ialah 2 darab 3. Sebutan ketiga ialah 3 darab 4. So 2, 6, 12.
This should give you 20. So guna formula kita 1/3. Kita guna apa? 3 kah? 1/3, 3, 4, 5. Nah, betul, 20. Casing case lah, betul-betul soalan ini. Mungkin kamu cakap, iyalah bangsa, mana ada masa lagi semak kalau sudah buat begitu panjang. Ini pendek sih kalau kan buat pendek. Panjang juga. Yalah kalau kamu buat panjang, karena kalau student yang cakap begitu, sudah panjang. Pasti lagi mana lah masa lagi basi untuk semak. Sebenarnya disebabkan dia panjang, itulah sebab kamu perlu semak. Yang N tambah Sebab 2 untuk pastikan dia yang bentuk. 2N tambah 4 tuh Faktorkan 2. Oh, faktorkan 2. Faktorkan 2 darab keluar. So 2/6, 1/3. Ya. Yang kan bagi. Faktor kan ya. Kita mau Kalau bagi. kita Kamu tak boleh buat sesuatu pada Ya. persamaan. Oke. Kita boleh faktor, kita boleh apa. Kecuali dia kiri kanan. Oke. So yang pertama itu yang ini yang buat yang macam AP lah kan, tak perlu lah kita tengok. Yang macam AP kan. Oke, yang ini yang special sikit, you see kan. Kamu kena tahu kenapa kita guna ini. So A square, kenapa kuasa 3 ni? Kuasa 2 ni. 1 square tambah 2 square tambah 3 square tambah ini. So dia tiba-tiba pula guna A tambah 1 cube. So, kita tahu ini adalah A cube. Lepas itu A cube, lepas tu 3A square B kan. 3A square darab 1. So 3A square. Lepas tu 3AB square, 3A 1 square. So 3A 3A tambah 1 cube, so 1. Okay. The thing is very weird. The thing is kita mahu sebenarnya A square. Ya, square. Dan macam mana sudah? Ini mesti kita guna mesti. Kita tahu kalau A tambah 1 cube tolak balik A cube. So tinggal 3A square tambah 3A tambah 1. Ya. So sum of this equals to sum of this. Ya. So it looks very weird. Kenapa kita kuasa 2 kita mau cari lagi kuasa 3? Sebab tolak teman saya. Nah, sebab tolak itu, sebab yang tolak ini, di mana kalau dia ngam-ngam bentuk begini, di mana A-nya berbeza dengan 1, most of the term saya akan cancel. Kamu biasa list dari kecil ke besar ke besar ke kecil? Kecil ke besar. Kecil ke besar. So kalau kecil ke besar kita mula dengan A equals to 1. So sebutan pertama 2 cube minus 1 cube. 1 cube ialah 1 kan? Okay, jangan tulis saja 1 cube because we are not calculating, we are looking at the pattern. Okay. So seterusnya tambah sebutan kedua 3 cube minus 2 cube tambah 4 cube minus 3 cube. Nampakkah yang ditolak yang sama? Ya? 2 kuasa 3. Kan? Okay. Jadi Tapi yang akhirnya berhati-hati, 1 boleh negatif. Iya. A sama dengan N lah. So N tambah 1 cube tolak N cube, dan sebelumnya lah N cube minus N tolak 1 cube. Ya lah, dan potong. So cut. Ini pun potong kan? Yang pun tiada. Itu pun potong. Salah. Yang last itu salah. Ya. Begini ya potong. Oke. Ini yang potong. Sorry. N plus 1 cube. Itulah akhirnya dia jadi yang N plus 1
cube minus 1 lah. Iya, benar sih. Yang mana? Lepas tu kita akan buat algebra lah. I think kita buat ASU lah yang ini. Sekali proof. Show. Proof. Boleh Ini juga. kan proof kan soalnya. Iyalah, tapi kamu kena tahu kita mula dari sini. Macam mana kita tahu dia mula dari situ? Kan, in fact So, yang kita mau A bikin- cube itu dia akan mula dengan power 4 lah itu. Sangat panjang Cube, itu. iya. Tapi yang cube-nya tu kita ambil daripada hasil ini lah. Ya, maksudnya tidak. yang sebelah kiri kita guna ini, sebelah kanan pula kita akan pecahkan kepada 3 A square tambah 3A tambah sigma 1. So ini kita boleh cari, ini kita boleh cari. So tinggal inilah. Yang sebelah sini sudah ada kan yang tadi tu. Supaya susun lah. Ini susun lah. Oke. Nanti dia akan dapat aspek kan. Aspek. Tema aspek. 1/6 n. Oke, juga kita boleh untuk GP sekejap, kalau GP kamu nampak ada GP. Oke, terutama kamu tengok dia punya kuasa kan. Hanya kadang-kadang terkeliru sebab biasanya kita nampak F kan, sini pula A. Kenapa su N nya pula di sini? Kan berbanding dengan formula GP biasa. Okey. So my advice ialah yang ini pun dia ada formulanya, bentuknya, tapi sebab kita sudah biasa dengan GP kan, biarlah ada GP. In fact you can actually just write it out. Okay, so contoh yang ini 3, lepas tu ataupun 3 kuasa 1, 3 kuasa 2, 3 kuasa 3, 3 kuasa 10. Dan kamu kata ini GP, dan buatlah guna cara GP kan, tak perlulah hafal banyak-banyak formula. 3A sama dengan 3N sama dengan 10 ke 9? 9. Dalam kes ini memang 10. Berhati-hati sebab ini memang 10 kan. Dan ini sebenarnya ialah 3 kuasa 9. That's why kamu biasa itu. Sebab A nya ialah 3 juga. So 3 kuasa 10 tolak 1 over 3 tolak 1. Sekejap lah, maksudnya guna cara GP lah senang. Walaupun dia guna simbol sigma. Berapa? Berapa? 88.572 sih. 88.572. 572. Yalah, 3 kuasa 10 tu besar tu. Iya sih. Berapa? 88.572. Nah, aku mau tuh Ini tu 15 susah soalnya. Okay. So okay, next. Kadang-kala di atas bukan N, tapi benda lain. Tapi katakan kita tahu formulanya sudah. Kalau di N ialah 1/2N, N tambah 1. So kalau kita mau tambah sampai 2N, Itu kalau n P2n. itu je ya. Dan jangan buat benda lain, darab 2 ke apa ke. Ya, kita substitute je. Substitute saja. 1/2 2N tambah 1. Sama juga kalau di N tambah 1, 1/2 N jadi N tambah 1
N tambah 2 tuh. So kalau dia mau uji kamu yang tak bermula dengan 1, dia sama dengan yang bila kita buat AP dengan GP. Sum of what term to what term. Okay. Tolak yang sebelumnya lah. I think sekejap. Kadang-kadang pula dia tak mula dengan 1. So yang ini dia bermula, yang ini dah U1, U2 sampai UN. Kalau dia kosong, hai, kosong, U1, U2. Ini macam mana nih? N tolak 1 Harus sama dengan kosong. Mulai dari kosong. kalau kita ambil N tolak 1 Tapi sekurang-kurangnya kita tahu yang bagian ini ada hasilnya, ada nomor. adalah yang dah 1. So maksudnya boleh lah kita kira dulu U kosong tambah 1 lah. Kalau perlu lah, tak ada Tapi masalah. sini yang E-nya tuh tetap U1 kan sir? Yang mana? Untuk E-nya. Yang mana? Customnya U1 kan juga. Kosong kan? Oh iya Kosong, itu kosong. Hanya katakan kita ada sudah formula ini, kita tak mau buat lagi. So kalau dia mau minta ini, maksudnya dia mau sebutan yang kosong lah pertama. Ya kan? Kalau dia mau U2 pula, ya susah. Ya betul. Kalau dia mau U2, UN, masalah ini bukan dari U1. So kita sengaja tambah U1, lepas itu tolak balik U1. So minus 1 UA minus beginilah supaya nampak jelas. Oke. I think you just know this lah. Tak banyak juga soalan tu. U apa nih? U apa? U apa tuh? Mandarin U apa? Kalau sum of 5 to 10 term, dulu kita guna S10 tolak S10 tolak S. Kalau 5 hingga 10. Kalau dupat lukislah. 5 hingga 10. 5 hingga 10 tolak yang di depannya, which is 4. So sama je lah, hanya different notation saja. I think you just need to know this lah. Okay. Just in case. Okay. Infinite. I think if sum to infinite yang apa yang penting tu. Tapi itu sebenarnya GP juga. Limit of sum to infinite. Okay, yang di bawah biarkan. Yang atas itu pun. Oh, okay. So ada U, cari sigma. Sudah tentu kalau terbalik daripada sigma cari U. But this is no different from what we do before this. From Sn we find UN. UA kan? UN. UN kan kalau GPAP kita guna UN kan. Macam mana Sn cari UN? UN sama dengan Sn tolak Sn tolak 1. So U N, so sigma U A equals to 1 to N. Kan dia begini kan, ya N ini boleh cukup pada itu, minus sigma U A minus 1. Bukan ah? U A juga, tapi A equals to 1 to N minus 1. Okay, good. Hanya different of notation sajalah. Okay, okay. Given sigma UA A equals to 1 N ke N square. Cuba ini lah. UA ke UN?
Find UR. Itu sebenarnya UN, tapi UR variation formula. Okay. Because the formula actually is U. Daripada situ sebenarnya kamu akan dapat UN. Paling akhirnya baru kamu tukar balik kepada UR lah. Masalahnya yaitu n square minus n minus 1 square. Benar. Nampak? N square kan? N square. So minus n square minus plus minus 2n, so plus 2n plus 1 lah. Kenapa kamu tulis saja? Algebra saja. Tapi kena tulis balik UR, so 2a plus 1. Nampak? UA equals to 2a plus 1 maksudnya sigma, betulkah sigma 2a plus 1 equals to n square. 2a plus 1 ialah apa? Mula dengan 1 tambah 3 tambah 5 tambah 7 dapat n square. Ni kah? 1 tambah 3 4 4 tambah 5 9. Wih, yo. Nombor kuasa 2 kan? Ya? 25. Oh, hasil tambah semua, hasil tambah nombor ganjil adalah nombor kuasa 2. Why? Ya, kamu fikirlah. Ini banyak pembuktiannya. Kan hasil tambah semua nombor ganjil, akhirnya kamu dapat satu nombor kuasa 2. Weird kan? Ni Nah, Aku gak iya. marah nih. Iya, dia banyak pembuktiannya. bukan yang tadi tu kan. Hah? Dah kan. Enggak lah, kebetulan. Tapi dia memang kebetulan, tapi sudah tentu ada proofnya kan. Dia sebenarnya begini, ini 1 kan, Ya. ini 3 kan, ini 5 kan. So sentiasa dia akan jadi square. Sentiasa boleh bentuk satu Square. square. Oke, namanya. Oke. Yang setakat yang kamu akan belajar ialah banding dengan tadi ya. Yang tadi, yang sebelum ini ialah UN sendiri converging dengan diverging. Adakah? sebelumnya. Ada. Convergent dalam bahasa Melayu Mencapai dengan menumpuk. Convergent menumpuk, divergent mencapai. Divergent mencapai maksudnya yang lebih daripada satu lebih jauh. Yang itu dulu convergent divergent. Kalau UN limitnya exist, dia convergent. Kalau tak exist, dia divergent. Adakah dia semakin menghampiri satu nilai? Tapi yang ini adalah seriesnya sendiri ya, ataupun sum to infinity. Maksudnya kita tambah, tetapi dia semakin mendekati satu nilai. Penilai. If the series is convergent, then we write the sum to infinity as yang ini maksudnya apa? U 1 tambah sampai infinity lah. Tetapi kita guna begini. Sigma UR A equals to 1 N, Plus tetapi apabila n limit of n goes to infinity. 1. Tak, kita kena tulis dia begini. Oh iya. You must write the limit form. Maksudnya kita cari dulu UR, lepas tu kita tengok apa berlaku apabila n nya semakin besar, yang kita cari hadnya. Using Sn notation, kalau Sn ini adalah S infinity, ini adalah Sn, limit apabila n goes to infinity. In fact, bila GP kita sudah buat ini, bah. Kamu ingat kan yang ini? 1 tolak A kuasa n, 1 tolak A. Yang kita buat yang ini hampir kosong kan? Sebenarnya notation sepatutnya kita kena tulis limit when n goes to infinity. Itulah kamu dapat begini. Apalah itu
notationnya. Tetapi saya rasa setakat ini dia sebenarnya GP juga. Contoh-contoh dan soalan yang dia akan minta, so GP juga. So, itu tadi bagi contoh lagi. Sigma find UR. Oh, boleh. Okay. Kecuali dia sudah bagi formula untuk sigma n lah. Ada? Okay. So, contohnya ini dia sudah bagi sigma n. Sigma I equals 1 of UR. Ini memang formulanya sudah. So kalau kita mau tahu apa berlaku apabila kita tambah sehingga infinity, so kita tengoklah apa berlaku apabila n kamu semakin besar. Okay, tapi guna notation yang betul, limit benda itu kan. So limit benda ini apabila n goes to infinity. So limit of 1 over 2 minus 1 over n minus 1 over n plus 1, which is yang mana kemudian nampak 1 per n? 1 per Kosong. 1 per n plus 1? 1. Kosong juga. Iya, kosong. So maksudnya answernya 1 per 2. Habis. Okay. Biasanya dia akan pada case GP. So sama juga case-nya. So sum to infinity of a GP exists only if masalahnya jangan pula terkeliru A ini dengan A itu. Kan kalau kamu letak A ini A ini maksudnya apa? Bukan A ini kan? Tidak, tapi common ratio. A which is a common ratio lah kan? Bukan common ratio. Ya, betul. Itu namanya kan common ratio. Modulusnya smaller than 1. So kalau ini berlaku, kita cakap limitnya exist and we say that it converges ataupun is convergent, and it converges to the value A over 1 minus A. Kita sudah proof formula ini kan sebelumnya. Atau difference juga. Ini combination kita tambah aja. Okay, if series is convergent, find the set of value of x. Find the value which the series converges to. Macam lebih kurang sama yang sebelum ini. Tak apalah, sama juga kan dengan GP. Sama dengan GP. Okay, so method of difference 5. Ya ini sebenarnya kalau dia potong-potong dia terus akan dapat F. Macam tadi bah. Kamu nampak tak apakah sebutan yang tertinggal selepas kamu potong-potong begini? Pertama dan terakhir. Pertama yang Awal dan terakhir. Tapi yang awal yang siapa? Yang R. Yang satu ini, yang ini yang pertama. pertama tapi yang belakang. Ini kita Ya, belakang. Kan? Yang ini yang Depan. depan. Terakhir dan tapi di depan. FA minus FA minus 1, tapi dia bergantung kepada macam mana kamu define kamu punya R. Kalau yang ini dia sebenarnya general saja, dia maksudnya kalau kita tak mau potong setiap kali. Kalau generalnya ataupun proof lah sekejap saja. Tapi kadang-kadang dia bentuk begini ataupun bentuk begini. Maksudnya dia bila dia boleh buat dalam apa-apa saja F, di mana kamu nampak dia A di depan tapi di belakangnya adalah A tolak 1 dan ini adalah tolak. So kalau kita buat satu kali sahaja,
dia akan F. F ini tidak tahu apa, tapi kita tahu F1 tolak F0. Kosong. And then plus the next one will be F2 tolak F1. So sama lah sebenarnya bentuknya. Iya. F2. Jadi kalau mau, tapi kamu kena define properly kamu punya F juga. So by the time kamu define dan pastikan semua benda betul, kadang-kala terkeliru pula. Fn tolak 1. Fn. Oke, sama juga potong, ini pun potong. So akhirnya Fn tolak F0. Tapi kadang-kadang terkeliru F0 ke F1. I think you just try this one tapi guna cara panjang lah. Tapi yang penting akhirnya semak juga.